Marmot Day। यह दिन विभिन्न क्षेत्रों में पाए जाने वाले अद्वितीय वन्य जीवन की सराहना करने का अवसर है। The day is an opportunity to appreciate the unique wildlife found in various regions. मरमोट सामाजिक प्राणी हैं और उपनिवेशों में रहते हैं, जटिल सुरंग प्रणाली बनाते हैं। Marmots are social animals and live in colonies, creating intricate tunnel systems. मरमोट दिवस उत्सव में परेड, शैक्षिक सेमिनार और सामुदायिक कार्यक्रम शामिल हो सकते हैं। Marmot Day festivities may include parades, educational seminars, and community events. ये जानवर वनस्पति विकास को प्रभावित करके और शिकारियों के लिए भोजन प्रदान करके पारिस्थितिक तंत्र को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। These animals play a crucial role in maintaining ecosystems by influencing vegetation growth and providing food for predators. मरमोट दिवस वन्यजीव संरक्षण और आवास संरक्षण के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देता है। Marmot Day promotes awareness of wildlife conservation and habitat protection.